See laev nimega USS Gerald R. Ford on kõige kallim lennukikandja, mida on iial ehitatud. Ennustatakse, et laeva iga on 50 aastat, aga muidugi loodetakse, et laev jääb pikemalt kasutusse. Kui mina esimest korda sellest laevast kuulsin, avaldasin mõtet, et Gerald R. Ford seilab läbi okeane, otsides kohta, kus uppuda. Minu mõte pole lambist võetud. Paar aastat tagasi osales sarnane lennukikandja USS Ronald Reagan sõjaharjutustel, millel Rootsi diisel allveelaev suutis mitmel korral ja mitme torpeedoga virtuaalselt lennukikandjat hukkutada. Sõjamäng tekitas mereväelaste seas paanikast, sest oli ette nägemata, et oleks võimalik sisse tungida maailma vägevamasse lahingugruppi vanaaegse tehnoloogiaga. Kui Rootsi merevägi suutis Ameerikas suurt ja moodsat lennukikandjat uputada, siis on selline vägitegu võimalik ka Venemaal, Hiinal, Põhja-Koreal ja isegi Venezuelal. Oleks ju võinud USS Ronald Reagani juhtum olla õppetunniks enne, kui kulutati üle 13 miljard dollarit uuema lennukikandja peale, mis ei pruugi kah olla haavatamatu. Oleks selline lugu ainus, mis silma paistab, aga selliseid eelarvevigu on palju ja nad on eriti silmapaistvad kaitsetehnoloogiaga. Võib-olla teie olete teadlikud USA F-35 hävitajast. F-35 või F-35 on kõige uuem ja kõige kallim sõjalennuk, mida toodetakse. F-35 eelis on peitetehnoloogia, millega saab vaenlasi kaugelt rünnata. Salaja ja kaugelt rünnak on tähtis sellepärast, et F-35 ei ületaks hävituslennukite võitlustes Venemaa Suhoi 35. Veelgi ohtlikum F-35 jaoks on see uus Vene S-400 lennutõrjerakett, mis lendab kah kiiremini kui F-35, lendab sama kõrgele kui F-35 ja on kordades odavam kui F-35. Selle jutuga peaks olema selge, miks Ühendriigid taganevad plaanist müüa Türgile F-35 hävitajaid. Türgi on juba ostnud Vene S-400 tõrjesüsteemi koos Vene hooldusteenusega. Kui samas riigis on olemas S-400 ja F-35, siis on tõenäoline, et Venemaa kasutab just S-400 peenhäälestuseks ja S-400 oleks veelgi ohtlikum kõige uuema Ühendriikide sõjalennukile. Võite küsida, miks ja kuidas selliseid otsuseid tehakse. Mina kardan, et lollid otsused toetuvad Microsoft Excel tabelitesse. Eelarvete koostamine võtab palju mõtet, vaeva, arusaamist, planeerimist, alluvate kaasamist ja muud pingutusi. Aga palju lihtsam, aga mitte tõhusam on valitsusel jagada riigi sissetulekut protsentuaalselt kaitsele, sotsiaalhooldusele, transpordile, infrastruktuuri ehitamisele ja hooldusele ja nii edasi. Alluvad ametid siis protsentuaalselt jagavad oma eraldatud summa palkadele, hangetele, tarnetele ja nii edasi. Mõtleme pisut, millised tagajärjed võivad tulla sellisest protsessist. Trump nõuab igalt NATO riigilt 2% riigieelarvest riigikaitseks. Meie juba teame, et tavapäraselt riigi kogu siseprodukt tõuseb aastast aastasse ja kui iga aasta
täidame seda 2% nõuet, siis tõusevad plahvatuslikult riigikaitsekulud. Kui on ohtlik aeg, siis mina olen esimene, kes soovib suurema panuse riigikaitsele. Aga kui on rahulik periood, nagu oli enne Putini võimule tulekut, või kui on juba moodne sõjatehnika hangitud, kas siis on kah vaja panustada 2% riigieelarvest kaitsele? Tuleb ju moment, kus pole enam asja ega kohta, mille peale plahvatuslikult tõusvad eraldatud summad paigutada. Kui antakse käsk suurt summat kulutada, siis võib iga riik leida endale USS Gerald R. Ford tasemel ujuki või F-35 tasemel lennuki, kas seda on vaja või mitte. Ja siin ongi asja uba. Minu arust on vaja eelarvet koostada mitte ülevalt alla, nagu on tavapära, vaid alt üles, et kaasata eelarve koostamiseks arvamusi nende ametnikudelt, kes tõsiselt töötavad sellel tasemel, kus teenuseid osutatakse. Nemad ju teavad, kas eraldatud vahendid vastavad vajadustele ja veelgi tähtsam, nemad teavad, kas on võimalik paremini ümber korraldada kohustusi ja vahendeid. Pole ju mõtet küsida Mailis Repsi käest, kui suured peaksid olema lasterühmad, kui mitu ruutmeetrit on paras võimlale ja kui väike võib olla kojamehe ladu. Mailis Reps kindlasti ei oska öelda, milline algkool vajab katuseremonti ja millisel on vaja mänguplatsi väljavahetamist. Sellised teadmised tulevad alt üles. Mina kujutan ette, et kui Välisministeeriumile on iga-aastane protsendiline kasv saatkondade mehitamiseks, siis varsti on meil saatkonnad Togos ja Swazilandis, kus Eesti esindusi pole iialgi vaja. Samuti on riigikaitsega. Iga-aastane rohkem raha loopimine ei kindlusta meie julgeolekut. Sõjaplaneerijad on alati planeerinud järgmist sõda eelmiste sõdade mustri järele. Selle asemel, et lintidel haavatavaid raudkolakaid osta, peaks kah kaaluma ründetarkvara, millega vigastada vaenlaste droone, rakettide juhtimissüsteeme, allveelaevade petmistehnoloogiat ja nii edasi. Mida ei saa vanapagan toore jõuga ja suure eelarvega, saab kavalantsu kavalusega.